Helo a chroeso nôl i wers olaf ukulele hefo fi Billy y Ffug. Da ni wedi dysgu lot o bethau beth i'r ukulele dros y gwersi diwetha fel cordiau, barcodes, ond da ni'n mynd i gorffen e bant hefo can o'r enw Lluosgwch y tŷ i lawr. Diwn ymlaen, sa'ch chi gweld? Golau coch. Reit, yn gwers 5 nathon ni siarad tamed a beth i pennill y can, ond heddi byddai'n siarad a beth i'r middle 8, a wedyn y psychedelic outro sy'n mynd hefo fo. Da ni wedi dysgu lot o cordiau, ond heddi byddwn ni'n defnyddio rhain, sef D, A, B minor, G, C a D. Reit, i gychwyn yn y middle 8, mae eisiau y cod B minor. Nawr, os di ddim yn cofio, dyma'r cord. Trydydd bys fan hyn, wedyn bys cyntaf fan hyn, B minor. Wedyn byddwn ni'n symud i A major, sef fan hyn, a wedyn i D major. Dyma ni y middle 8. Reit, yn y dan psychedelic outro, mae bach yn arafach, a mae'r cordiau a'r strymio yn newid tamed, so mae eisiau ni mynd trwy hwn bach yn arafach. So basically, y gord gyntaf byddwn ni'n defnyddio yw D major, a wedyn mae o'n mynd i C, a wedyn i G. Reit, gawn ni gael quick recap ar y cordiau sy'n cael ei defnyddio yn y gan. Yn y bennill, mae da ni D major, yn mynd i G, yn mynd i A major, a wedyn nôl i D. Yn y middle 8, da ni'n mynd i B minor, a wedyn nôl i A, a wedyn nôl i D. A wedyn yn yn outro psychedelic, mae da ni D, yn mynd i C, a wedyn mynd i G. Os di eisiau gael gwrandawiad ar y can, ewch i YouTube a teipiwch mewn Lluosgwch y tŷ i lawr. Mae popeth na. Cael play along os ydych chi eisiau. Nawr, sut fi'n troi'r camera yma off?